Croeso mawr i chi gyd i noson arbennig, gobeithio i ddathlu gyhoeddi llyfr arbennig iawn gan wr arbennig Meirion Hughes. Lefi dwi o'r Lolfa, a mae'n bleser mawr i fi ddod yma i Gaernarfon i allu cyhoeddi'r gyfrol hynod yma. Llun iawn yw'r llyfrau sy'n cyrraedd nesgu, a dwi'n gwybod y sydd dwi'n am i'r hoeddi'n syth yna, a mae hwn yn un o'r llyfrau pred yn hynny, lle o'n i'n wedi gweud o fewn darllen un o'r erthyglau ac o weld y lluniau i gyd, bod ni'n sicr am gyhoeddi'r gyfrol hon gan Meirion Hughes. Gan wachodd Morad Iris ymlaen felly ddarllen ysgrif Meirion am rai hynod o amlwch a groeso'n fennau i Gaernarfon, am sefydlu yn Rheir Cofis yn y Bethwalder Ganrif ar 15, rai o'r enw Elen Edwards, hyfforddwraig mewn marwriaeth, Morad Iris. Hyfforddwraig mewn marwriaeth. Ganed Elen Francis yn Amlwch Môn yn y flwyddyn 1810 yn ferch i'r Capten William Francis. Bu ef yn hwylio'r cefnfor am flynyddoedd lawer cyn rhoi'r gorau i'r gwaith hwnnw yn 1814 yn ystod y rhyfel yn erbyn y Ffrainc. Diolch yn iawn. Fi wedi ysgrifennu, ddim i lawdyd y gwir am fod gynnu fi ryw not bach wedi eisiau cyfeirio at yma. Gai gyntaf, diolch. Mae'n bleser am hynny gael bod yma hyn yma. Diolch yn iawn am gyhoeddiad ar rhan cyfnod tre. Fi falch iawn yn ôl rhai'r cynghorwydd yma, Dyfryn Faer. Bydd yn cael ei sefydlu'n Faer cyn diwedd y mis. Mae hwn yn un o'r achlysau'r dwythaf rai wneud. Mae gen i un o'r sadwrn eto yma. Wedyn, bydd yn hyfnod i'n dod i ben, felly. Mae pawb yn sydd wedi siarad yma heno wedi cyfeirio at un person, at Meirion. A fydda'r noson wrth gwrs ddim wedi chynnal ni bai amdano fo, a fydda'r noson ddim yn gyflawn heb bod ni'n cael clywed Meirion hun yn yn hanner ni. Mae o wedi deithau yma, byrdwn hyn eisiau dweud ydi diolch, o ganddo fo gymaint o bobl mae o'n ddeledu sydd yn nhw, bod o'n awyddus iawn iawn i ddiolch y gyhoeddus heno. Felly dwi'n siŵr rhowch chi groeso cynnes iawn iawn i'r un sydd wedi gwneud i mi ddod yma heno, Meirion Hughes. Wel, diolch Edda. A gwybod beth, ddim hoi chi, oedd i ddod i Gaernarfon yma, ac yn efo swydd dda, wel, oedd o'n foste. Bosgo iawn. Rwy'ch chi beth o'n i gael o bosgo iawn nes dalwm? O bosgo iawn. Byddwch chi'n dod ymlaen o byddwch chi'n gwneud rhyw ddrwg dod. A byddwch ni Cofis yn ei alw oedd. Gobe Tataria. Sy'n bynnag. Un felly oedd hwn. Ac oedd o wedi gofyn o rei diolchiadau yn rhyw gynger mawr oedd yn ei gildol a dyma nhw yn ofyn nhw godi a mi nath yma'n dweud wel, wir rydyn ni wedi cael gwedd yma heno ac i eglisiau te dwi'n yn gwybod lle i ddechrau diolch a mae yna fwy hortiol chi, gwydi. Dechrau dy drad co. Ond sy'n bynnag, dyna beth dwi am wneud heno. Roedd hineb. Dyna chi ydy, roedd. Diolch yn fawr iawn am Meirion am y geiriau yna. Dwi'n siŵr bod pawb yn sydd ar y llwyfan yma yn hynod falch o gael bod yn rhan o'r noson heno. I dalu teyrged i Meirion am ei holl waith caled. Da ni gyd yn gwybod gymaint mae o yn garu tre Caernarfon. Mae o mor ymroddedig i'r dre
ac unrhyw un ac yn hanesydd, os nad yn hanesydd swyddogol y dre, yn sicr yn hanesydd answyddogol i dre Caernarfon. Da ni'n diolchwyr iawn, a diolch am y cyfle ac am y fraint o gael bod yma heno i rannu'r noson efo chi. Cyn bod fi'n trosglwyddo yr awena i lefi i gloi'r noson, gai'ch gwahodd chi yn gynnes iawn yn y diwedd i fanteisio'r lluniaeth a diolch i ferched seilo am baratoi'r lluniaeth ar yn cyfer ni heno. Gai'ch croesawu chi i lawr i'r llwyfan fan hyn i gyfryd o'r lluniaeth, ond yn bwysicach na hynny hefyd i brynu y gyfrol. Mi fydd eirian, dwi'n siŵr, o ran Palas Brint yn falch iawn o'ch gweld chi, ac os da chi angen newid, mae'n siŵr bod gan i chi ddigon o newid wrth gefn hefyd. Felly gai ddiolch chi am eich presenoldeb, gai diolch am gael cynnal y noson yma ar ran Meirion yn Seilo, a gai drosglwyddo'r awena i gloi'r noson felly i'r wasg. Gan diolch i'r wasg hefyd am ddangos ffydd y gyfeiriadaeth yn y deunydd gawson nhw, a bod yn barod i fentro i gyhoeddi y gyfrol yma, dwi'n siŵr fydd yn boblogaidd iawn. Felly, lefi yw'r ffydd i gloi'r noson. Diolch yn iawn, Dr Gwilym, am gydeirio noson o'r ddefnus a ddifyr, a diolch yn iawn am gael clywed yr hanesion. Dwi wir di wneud ni'n yn siŵr bod chi hefyd. A dwi yn gobeithio bydd yna lyfr eto neu lyfrau eto gan Meirion, a bod ni'n dal i drafod, dwi'n siŵr bod ni yn ystyried hyn ymhellach ar ôl heno yn sicr. A hefyd diolch i Bopeth Dre am ei cydweithrediad. A fel o Glyn yn sôn, pa mor ddibynadwy oedd Meirion yn cyflwyno'r deunydd yn fusol ac yn ddibynadwy ac yn gywir yr un modd gyda'r llyfr. Felly mae'n diolch ni yn cael ei chi gyd cytuno i Meirion am drefnu'r holl noson a gyfrol a phopeth yn uchelch. Felly, hefyd diolch i Eirian a Palas Brint am ddod yma i werthu, a hefyd y cyngor llyfrau am eu cymorth nhw. Felly, na ddim gweud rhagor. Jyst gobeithio newch chi mwynhau gweddill y noson a sicrhau newch chi'n prynu copi o'r llyfr cyn gadael. Diolch iawn i chi gyd am ddod. Helo, Peggy. Helo. Mae'n ydw gael fe. Dit is volgens mij jullie wel niet van Hwyl ych chi. Helo.